Molweni ndiyanamkela kwesaseTV ngesiXhosa. KwaMsimelelo ufuneka noMsimelelo bangqengqile, omnye nomnye ujonge kwelakhe icala. UMsimelelo phofu yena ubonakala njengomntu ozisolayo ngeentetha zakhe zayizolo. Kufuneka ke uthe xa ethi uyasondela kuye wamphushela phaa kude uMsimelelo. Ube ngathi ooyini ityhopho, ooyini mamgcina, khangafune kwanto ke emhlanganisa naye ke ufuneka. Umtshovela le ethi ke uthetha uba usaqumbele laa nto bendiyithethe izolo ngotata. Watsho ecela uxolo ke ethi uyacela bayeke uxabana babe bexhwithana, umntwana wabo uyatshata soon. Ebeqhushalaza ke ufuneka engafuni kwanto, kodwa uye wehla ke ethi kodwa ke uyacela into yoba ayeke kuthiwa uthetha into ezingenangqondo xa ethethelela umntana wakhe. Uphindile ke uMsimelelo ezama ukumcofacofa usisi. Uvele ke wathi makohlukane naye makamyeke. Wamyeka ke uMsimelelo ke. Wabe sesithi ke ngoMsimelelo okungenani ke masizame kukuncokola ke. Wathi ufuneka ndithe hamba uncokola notatakho uhlukane nam. Ufuneka ke nanko ke esiya ekhitshini. Xa ethi uzawungena uve uzikhala uthethe efowunini, uyabhizi uyaphunga uphethe ifowuni uxelela lo mntu uba angayithengisi laa bhaki ebemxelele mos uba unomdla uzoyithenga cash. Ufuneka yonke ke into uvele wayiva ngoba uye wancathama, uzikhali ke khangembone. Nanko ke futhi ufuneka siya kwi-scrap yard yokhangela uMsimelelo. Umkhangela phantsi kweveni ebime phaa evuliweyo apha kwibhonethi, wamjonga phaa ngaphantsi ethi khawuphume sizothetha. Ude wangqala waguqa, kanti lonke eli xesha uMsimelelo umbukele. Waphakama ke ufuneka emxelela uba utatakhe uthi uzothenga ibhaki. Uthi phofu imali iphi imali yelobola, ngoba xa ethi uzothenga ibhaki uzoyithenga ngantoni engenamali. uMsimelelo uye wamgwexa ke uthi utheni ungabuzi izikhali nje ngoba kaloku imali kuye vele. Ufuneka ke umxelele uba uzothenga ngale mali yelobola ngoba akanayo laa mntu imali. Ebecaphuka ke uMsimelelo ethi etyhopho emamgcina, le nto siyithetha okokugqibela singaphinde ndikuve uthetha ngotatam ngolu hlobo uthetha ngalo. Uye wamshiya apho ke. Hayi ke wagqwashuza ufuneka emlandela apha ngemva. Wabe egqwashuza yena game yakhe. Kufuneka ube ngathi masithethe. Wathi omnye esisi umsebenzi wam umile phaa, andinalo ixesha lale nto uyithethayo. Wabe esithi futhi ndidikiwe ede ephakamise nezandla ethi owam umsebenzi umile ngoku ngenxa yomfazi ofuna ukuthetha. Ugodukile ke ufuneka wayongena kulaa kamera ilala kutatazala eguqulula efuna imali. Uthe esebhizi ke xa kanye egqiba uphakamisa umatrasi sele iphethe ke ngone-envelope. Uye wangena kuzikhali embuza uba wenzani ekamereni yakhe. Ufuneka umxelele ukuba ndizokhangela le mali uyithathileyo. Utatazala wakhe uthe ke heyi bendithi awuphilanga, hayi awunangqondo. Ufuneka uvele wamxelela ukuba ndiyayazi uba ubhizi ufuna uthenga ibhaki ngemali yelobola kaNontle. Hayi ke waqala wothuka ke ngokuzikhali embuza uba uyithathe phi loo nto. Batsho ke bajijisana ke ngale envelope batsalana, wayowa ke uzikhali phezu kwebhedi. Uthe ke ufuneka xa ethi uyaleqa uba ezamphakamisa ngoba ufike wawa umntu ongacocimeleyo. Wathi xa ethi uyamphakamisa uba uzomtsala bevuka, wavuka uzikhali. Kanti kuzongena noMsimelelo, ungene sebuza ukuba umenzani utata, umenzani. Hayi ke nozikhali wabe sekhomba kufuneka ethi uzondibulala lo mfazi, ligqwirha eli. Hayi ke nomsi wabetsala uyise emcenga uba angalimali. Waphuma ke ufuneka eya eziyela kweyakhe indlu. Nanko noMsimelelo elandela ke. Ushiye ke uzikhali apho ezidlikidla kuba kaloku iqhinga lakhe libhaqiwe. Late uNontle uhlele edining room noMsimelelo nozikhali. uNontle ubhizi ke ubrashana nozikhali. Bahleli ke uNontle ume ngento yoba ethi uyamazi unina akayondlavini inoba ebengenwe yintoni. Uye wangena ke ufuneka besathetha bengasamjonganga kakubi uMsimelelo ethi khange amphushe uzikhali. Hayi ke wagragama uMsimelelo ethi usukuxoka funeka utata ndingene elele ngomqolo phaa. Ufuneka uthe utata utyibilikile. Uzikhali uthe undiphushile lo mntana, undiphushile. uNontle ubuzile ke uba umphusheleni utamkhulu mama. uMsimelelo noNontle bathethelela utata wabo.
Uthe ke hayi umamakho ungenwe zizinto engqondweni ezithi utata uzothenga ibhaki ngale mali yakho yelobola. Hayi ke nanko noNontleti, hayi bo umama ungenaphi kwizinto zelobola ke ngoku le nto uzothi ujude utata omkhulu. uZikhali yena uthe yimfitshi yomfazi le, uthi yena ubemcacisela uba le mali izasebenza kanjani, nanko ke yena emtshova. Uthe ke ufuneka uyabayeka ngoba kaloku bafuna ukuliva icala lakhe, bonke bayamhlanganyela. UMsimela uthe akho nto azoyithetha, okusalayo ungene ekamereni katata kwindawo eyiprivacy yakhe. Loo nto unawo amandla mamgcina okutyhala utata rha, siphelele apha ezi zitori yer. Oko ejonge phantsi ke ufuneka shem ngenxa katsotsi katatazala, kwaye aba abafuni nokummamela. Sengase bangamnika ke afuneka vele amnike lo tata le mali ahambe ayoyityala le moto nyhani atsho angabonakali ukwenzela uba bazomazi uba ngumntu onjani. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singekhomenta futhi. Bye.